Kokborok no preserve khainani bagwi se Bengali script. Tripura government hwnkhe Bengali medium to English medium se khaina nai tongo. Chwng chini Tripura no chwng Bangladesh snamwi tongma hai se kwlai jago. Dibor kaham jotono, ang norokno ani channel o taisa lamsogo. Ang tini obo video khaimani karon wngkha, chini thangnai one week o chwng nugo chini Kokborok Sahitya Parishad o jagani leader rok chini Tripura Chief Minister no chithi swio. Two points no twi ang oro sanai, borok a chithi o swijak tongo, Kokborok no eighth schedule o khaidi hinwi sao. Abo well and good, abo wngkha hwnkhe to chini bagwi kaham se. Tai kisa point wngkha, Kokborok no preserve khainani bagwi se Bengali script, wngya khe Devanagari script, abono use khaidi hinwi chini Chief Minister no borok kaisa chithi swi roho. Tabuk chini o somoi ya, chwng bo script no chwng fight khainani. Tabuk chini main point tamo wngna nang khe, Kokborok no chwng bahai khe preserve khaiman, abo se naina nango. Chini tabukni generation, chini youth rok, mostly borok Roman script no prefer khaio. Norok Google o thangwi naikha hwnkhe, chini Tripura government se propose bo khaijak, around 769 schools government propose khaijak je Bengali medium no English medium khainani bagwi. Tripura government hwnkhe Bengali medium to English medium se khaina nai tongo. Chini leader je Kokborok Sahitya Parishad, Bengali bai se chini Kokborok preserve khainai hinwi borok khe letter swi roho. Chini Tiprasa rok UPSC rina hwnkha hwnkhe, IAS phano, IPS phano abo exam crack khaina hwnkha hwnkhe, chwng Bengali se mano, Bengali kaisa subject tongo, abo Bengali subject nwng jesa phano compulsory clear ma khainai. Chini Kokborok sanai chwng Bengali tamo wngwi mana ba? Chwng chono Kokborok ridi, chwng chini Tripura no chwng Bangladesh snamwi tongma hai se kwlai jago. Because chwng IAS wngna hwnkhe bo chwng Bangla mano, IPS wngna hwnkhe bo chwng Bangla mano, IRS wngna hwnkhe bo chwng Bangla mano. Chini Tiprasa rok kotor officer rok wngmayani karon wngkha, obo bo kaisa reason, Bengali kaisa subject tongmani bagwi UPSC o. Chini administration o bo chwng chini borok nango, chini judiciary o bo chwng chini borok nango, chini police department o bo chini borok nango. Chwng kunu problem wngkha se borok thangwi sanani. Khe chini borok kwswk kwrwi hwnkhe chwng sabno sanani ba. Chini Tiprasa rok wngkha kaisa buma kwrwi bwsa hai chwng tongsuk tabuk hwnkhe. Kaisa example rwano. Ang tini kaisa advocate khai tongo chini Tiprasa ni bisingo Delhi o. Obo band, obo khe lawyers rokni band. Obo band kanmani bagwi se ang Delhi High Court bo habwi mano, practice bo khai mano, Supreme Court thang mano, bui je kotor kotor advocate, borokni gandar bo ang achuk tong mano. A jagani kunu discrimination kwrwi. Kintu ang bazaro just out dress haino chumui thang hwnkhe borok ano swngo, "Sir, nwng Nepal ni da? Nwng tamo kam khai, restaurant o kam khai, nwng kunu hotel o da kam khai?" Amai mangse swngjago. Chini borok rok amtwi kwbangma kheno Bangalore bo kam khaina tongo, Hyderabad bo kam khaina tongo, Delhi bo kam khaina tongo. Chwng chini borokni identity se kam khaina hai. Aboni bagwino chini Tiprasa rok chwng always education no important rina nango. Education tongkha hwnkhe se bui norokno attract khainai. Chini youth rokno MIT University, Oxford, Cambridge, amtwi rogo chwng encourage khaina nango. Borokno a jaga rogo porna nango. Tiprasa rok just chakri chao, gudok chao, mosdeng chao, chartang chao. Abo bai chimino chwng chini identity create khaina nangya. Ani mote hwnkhe chwng taibo upgrade khaina nango. China, Japan, Korea, borokni mung khwnakha hwnkhe se bui tamo sa high tech country, science and technology country, medical ni aro bo good facilities. Amtwi kheno bui chini Tiprasa ni mung khwnakha hwnkhe no borok bo chongna nango, Tiprasa rok lekha kwrwng, IPS, IAS tongo, DGP tongo, IGP tongo, Supreme Court ni judge tongo, High Court ni judge tongo, administrative o Chief Secretariat amtwi tongo hwnwi chwng identity create ma khainai. Tabuk somoi ya chwng bo script bai chwng fight khainani. Chwng chini Kokborok, chini youth generation, chwng always Roman script no prefer khaio. Chwng chini youth rokno porai rwkha hwnkhe se borok kotor kotor officer wngnani. Amtwi khe se chini society no help khainani. Ang tini o video aswk no wngthithun je ani video nai tongnai rokno belai kheno hambai. Norok ani video nai tongmani bagwi hambai.